hojik se island si sing la la chatore kano la chatoine akhogi island hotel da Hello. Welcome to Atiya channel, everybody. Okay. Mayam hena khangam bayai, khangam da bayai ko. Hana thaina dagi ai channel se chahi ani or maybe home book to sure do. Ayeng bagai di khangam gani ado khang da basing da ayam ai gi ming tam fasana ko ai se travel blogger natte aina travel to boda aina video semza bane ko adu ga ta sing ai gi profession se lam koi bra natte hoi ai gi thabak tawba ai gi company na koi hen bane koi bagi damak ta thabra natte thabak tawbagi duty gi damak ta thabani adu aina koi na bagi matam semza bane koi basida aina phajaba akoina udaba khangdaba mayam do aina ngang ori ngai da urak taba mayam do huji aina opportunity phangba sida koi bane koi basida aina mayam da ohaning bagi dum aina opportunity laraga video se same bane ko so right now ai Maldives ne lai se Maldives ki island amada lai ko aduga karino haiba matam da oh something sanapi abaya se tama tuk tuk thori se ubra yamna toina ubanda ba poni ko mashallah kano dagi nga sai khoi airport ti tonga la ko ferry do pung ani change ba si island se dange sir dange right this island name this name dangechi hai ko aduga si dangechi sidagi digura ina aina laige do island do adu mu chat toine minimanga ko aduga isin si loy so clear aduga khoi boat captain and then another captain here and my boat kaya to waka so pretty puphaza singo light right si island se lai ba mo ke kano manung se ngo lam sing se yu macha saraga lengoi ngau ba lai re duga bite kumba nga ka season ko nambana okay kano asi makoina island ma pham city degi island ama da bon chatti haiba matamda sea plane se $150 $100 mai lawe do sigi ferry city $60 lawe adu atopa ferry ama lai ko yam tapna thoba slow adu di lupa ya khara tangkhai mu $20 dang lawe city $60 lawe amu muk right island pham pung ani gi right chakka matamda so transport se kitang expensive oi ko se mogi kitchen ne aduga beach lai re shigi beach iroi ba yadi ko local ma'am lai bagi and these are the villas ko si room sing me aduga sigi beach se si de chili ma'am se bacha ma ma'am se ko crafts ngata ne
safari ride. There should be a giraffe. Aina like hotel mafam to the Gilsik island. I'm gonna chat in about Aina like islands. It's so precise, specific way. No bikini, no sexy clothes, no alcohol, okay, no nightlife. So me and Maldives kaharaga like party, heavy party. Maybe some in the high luxury villa or resort kumada dito ron bayay ko. But Aina like island se, makoy local like yam na like ko. Maman su tange plus yam na chi hai tare khara ka ni rehab center ki ta ta ka khambra aduga aziki aina island oiraga su island sida like you know apni ising ni sana ba bikini set pa khot pa adugumba yade because why this is Islamic island hai tare Islam ga ta Muslim ga ta ba kano community ga ta lai bhai tare adu na zik bagi wairaga beach ta chatlin ne ba bikini island da I mean, kanamta suti laga ay abaya sila ka piron frog asang bi sila dresses asang bi hapaga beach kanamta chatting banate right. So right now I'm going to the Long Island beach. Aduga Long Island beach mo kuji family time kay do eko. Friday Saturday family time and the rest tourist me am kine. Aduga island anile iroi bayaba. No party life, no night life, no alcohol. Kept like this, they said chakara charaga, singaraga, potaraga like from Nicosi Island. Say, other than Maldives, a like Harakati, Nanga like a island, to give Maram the person research to you. I used to put them research over but it open it. So this is more like kind of relaxing, peaceful meditation. Mapam Haitar Yab Haitar. Anyways, it's a island manung sida noodles. Cooked already. Are you from this island, Digura? Ah, I see. They are having a noodle picnic. And she say family ko mamayam laga picnic tawe ko. Hello. Aduga ashita suno pa mayam nga thongi. Duga boat su laga moy hinjang kay mam thongi ba. I'll show you okay. Si island lai si de iroi biyai ko si phum si khara web si khara chawing si de nyo check mai de picnic la pa ka chamane si ship a chom lai ba de si lan tho ga sin pa myam si bo to ga si de nga thong ni ba si de mi myam lai de. Hello. You're coming from where, sir? Lux house. Lux. Oh, you're coming from another resort? Yeah. For here for the picnic? Yeah. Ah, I see. And you are from where? We are from Maldives. Oh, Maldives. On vacation now? No, it's not vacation. We have come for outing. Outing. Our department. Okay. But your house is in different island? Yeah. Oh, nice. We are living in Lux. Nice. Makata zaragi. Okay. So I say I company na I say lam koi bagi koi aina kai guma chatning na traga aina yum da aina lariba mafam sa India da la ke na traga anywhere koi I say airline ya thabak tawbani ko ai airline sida pai ba mafam sing da aina chat ke haraga da ai discount yam na phangi yam hong ticket ka ga hai tare ko depending seat hanga ga di seat hang ba hang da ba kaina lei ko aina tong ni nge nek ta tong ga chat pa ba na seat hanga ga di aina yam na hong na ticket se ka ga koi ning mama pham da koi be dumai tawda na aina Thailand da chat ke torom da Thailand da dum chatli Thailand da chat ke torom ba digi Thailand gi seat se hang da ba gi ai se Maldives lak pani Maldives lak pa matam da mayam na kari gumba Maldives ta honeymoon trip ni khangde na traga noi koi business trip or any work or solo trip diving gi sports ki so different types of reason me mana travel to ba matam da me mana flight to pa matam da me mana thabak ma chat pa lambim chat pa matam da everyone has their own reason na tra so okay nang kari gumba Maldives la ke Maldives ta mayam na chat nai ko okay it's a beautiful island mayam na loina khangnare kari gumba island la sigi hairi ba Maldives si country se la ke haga de kari no khanga to ba se first of all okay visa free ni ko Indian gi damakta passport
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯅꯤꯋꯦꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯦꯌꯔꯄꯣꯔꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯏ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯣꯡꯅ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯐꯥꯔꯁ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗ ꯋꯦꯗꯔ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯨꯡꯗꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯋꯦꯗꯔ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯁꯤꯖꯟ ꯑꯣꯐ ꯁꯤꯖꯟ ꯑꯣꯟ ꯁꯤꯖꯟꯁꯦ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯦꯟ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯅꯣ ꯗ ꯔꯤꯖꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯐꯥꯔꯁட் ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯁꯐꯨꯜ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯀꯦ ꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯐ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯁꯄꯣꯁ ꯅꯪ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯔꯥ ꯆꯤꯜ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯣ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣ ꯔꯤꯖꯟꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯀꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯀꯣ ꯃꯣꯁꯀꯤꯇꯣ ꯒꯥꯏꯁ ꯗꯤꯁ ꯏꯁ ꯑꯣꯜꯁꯣ ꯋꯥꯟ ꯐꯦꯛꯇꯔ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯦꯅꯤ ꯁꯤꯖꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯀꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ Maldives lakpa matamda most of the time si jungle ne island ne coastal area ne kang di tin kang di yam lei ko aduduna kang hidak puraga dum lakpiu ko aisu kang hidak dum tharaga thamme na aduga spray su kape ko si si ma leire kang ubasna ningjang ai ne aduga coconut yam na howe ai gi room si gi hek mamang de coconut tree chok na howe si tum hola pa dum ti yam mam kelame adum ai soidalaga hotel da sohelaga dum chai ko free coconut aduga yes okay first thing first aduga tang bu su yam na tange yamna tang ba haise it depends for me ai damak ti yam tang ai se ai di low cost the budget the travel tawe number most of the time adubu sigi mafam se aina okay upai later Thailand chat pa yaroi damni na se chat lage toroga khudak ta ticket ka aga lak pani ko aduga aino je airport ulai do yeng matam da di yamna smooth ne mayam na di urami se but manung de struggle to mayam se mayam na di khangamar ko so guys this is a real life akoina uri ba khuding mak achum banat ke ko so try to put ourselves kananong kana mana hingiba life or natraga man mi mana kaino mataw matam da before we judge we have to always put ourselves on that shoe hai tare ko kaina haba matam da ingon da thogadi ai kamaina feel tawani haibagi pote okay so my side of the story is aina flight se tongene lakpa matam da han bagi flight se cancel to thokre ko ai si airport yorok matam da second suba third suba se flight se jo full oire du sum tong ba yadre ngaire ka leire so 10 hours ai airport ta is Doha gi airport ta pung 10 phamaga leire ko aduduga flight se phangaga uchina china ai se Maldives da landing tawre Maldives ki airport ta ko Velana da airport ta landing tawra matung da aina tonga do ferry se $60 lawe natraga na flight tongba flight sea plane tonga lakpe sea plane se tongba matunda $120 lawe ko lupa lising tare nipan mug lawe ko punggai ma 20 minutes nang na chat ka dorba island se tongba matamda aduduna aina speedboat hai tare speedboat se $60 lauraga tongaga lakadoba se nongmada anirak tang cheleba speedboat se aduna aigi boat se miss tok thokibagi aina laiga doriba sigi villa sigi mokoigi manager na hotel ama arrange to piraga ise hotel duda nungdang ama leeba lekpa matam da hotel sida Maldives ki khoi reception hotel staff sin north east ngak even mai tai nu pa ma su thenare adu ai di khang de ba mai tai nu pan have ko na ina hotel check out tor kanda moina harak pani ngarang nang lobu lak nu pa do Manipur dai ai gi passport tu ura kan moina khang ko so this is the story aduga adugi ai room du dang macha du dang lobu matam da $80 I pay $80 moi pick up drop yawe ko adu dai di makoina thile ai se island da la ga island se speed boat lor ga ina lari ba sigi digura hai ba island se la ko matam da ai gi hotel se $100+ one night ko so ai se the 5 days ki lak pani asing badi ai se Thailand se saga dobne $500 hai se numin mangani dadi ai Thailand dadi pathagai ko dare chaba thakpa everything you know night life everything loi ko dare si dadi hotel lang ibadang ne plus ai chaba ge mu no mage at least $30-40 di ko keno ma chaba matam da dollar da lon chatle du na airport ta gi akoi money exchange tau da be ya de dollar da exchange to biro natraga na moi gi currency ko akoi gi pesa puraga ATM da lok thok pe ai but ATM has to be akoi gi normal ATM se te ko akoi international currency ya ba visa card ko ma leidana master card ko ma sigum ba sizna ga dom ne ko so ai gi da makta di ai gi di lam to ya chatani na international card pai ko aduduga ai NRI card ama su pai ICICI da gi du na sisna du multi currency loi sisna bi ko it's easy aduga khwai digi lai bi di akoi dollar puthuraga sida dollar loi ma accept to way anywhere sing ma lai be su ma to ba su dollar accept loi to way dollar exchange to kona phai ko airport da gi Indian currency pur la aga so sisine aduduna mayamna khangadop se weather condition khangbiyo aduduga chatkadoriba island natraga nangna chatkadoribi gi maramdugi matung ina phajana research to bi ba ko aduga transport se khara wai ko lakpa ya yamna nungai ba mafam ni but whole island se Maldives har belam je muslim ne 99% islamic country ne aduduna restriction di khara di laigani ko sisine aduga I'll try to make some more videos ai ingalake hujik phawbode inga sinumi humni mari ni muk subo oram gatra aina toisa so mayam khangingba hangingba or aingon dagi expectations or suggestion lairaga haibiro ko aina halak chingai da thank you